Húrmetli puqaralar, mine sizler menen bir ushırasıw, gezektegi ushırasıwımızdı ótkizip atırmız. Ushırasıwımızdı ótkizgendegi maqset Agrobank tárepinen isbilermenlik jónelisin keńeytiw hám de sol kredit berip keńeytiw hám de sol arqalı taza jumıs orınların jaratıw maqsetinde bizlerde bir qansha kredit túrlerimiz bar. Máselen, bunıń birewi 312-sanlı qararǵa asas 100 millionǵa shekem girewsiz kreditlerimiz bar. Bunıń nesi, payızlarına keletuǵın bolsaq, erkek adam ushın 21 payızdan, áyel adam ushın 19 payızdan kredit beriledi. Bunda biznes planıńızdan kelip shıqqan halda 2 jılǵa shekem imtiyazlı dáwir boladı. Yaǵnıy imtiyazlı dáwir degenimiz, siz kredit alıp, óz bazarıńızdı tawıp ketemen degenshe shekem 2 jıl imkaniyat mámleket tárepinen berilip atırǵan. Sol waqıtta tek payız tólemlerin tólep tursańız boladı. Bunı, yaq, bul hám jetpeydi, kóplew kerek deseńiz, kóplew kreditler hám bar. Biraq arjaǵı уже залог bolıp ketedi da. Máselen, siziń alıp atqan úskeneńiz